Wamkelekile ku-#Fundimali. Ngokubambisana no-West Bank sikuphathele ufundo ngezezimali olunenzuzo ngolwazi oluphangeleleyo kwezezimali namhlanje. #Fundimali ikuzisela ulwazi ngezezimali ukwazi ukwenza izigqibo eziqingqiweyo xa uthenga imoto yakho kanokutsho ngetyala. Isizathu sokuqala senza uba imoto zixuthwe ziibhanka kuxa abantu izavenge zabo bengasakwazi ukuzibhatala ebhankeni. Ngoko ke iibhanka azithandi uxutha imoto ebantwini kuba ziphulukana nebhizinesi, ziphulukana nee-customers. Ziyakwazi ke ibhanka ukunika ii-tips zokuncedisa ukwenzela into yoba uhlangabezane nale ngxaki uzawube udibene nayo. Imizekelo, bangalongeza ithuba lakho lokubhatala. Omnye umzekelo obhetere, xa uqalisa ukubona uba uzawuba nengxaki, dibana nabo bathinte, uthethe nabo kwangethuba ukwenzela uba le ngxaki ilungiseke ngendlela. Ukubaluleka kwezavenge kuyohluka, azilingani. Indlu, imoto, imali yokuthenga into zokutya, i-school fees. Ngoko ke kufuneka uba uyazi ezibalulekileyo kwezingabalulekanga. Xa uzawube uxakene nesavenge sobhatala imoto yakho, prioritize, uyazi uba uzawuqala ngantoni. Enye into obonokwazi uyenza kukuba ukhangela uba awunawukwazi na ukuthi refinance i-loan scheme yakho yemoto, which means i-contract yakho yemoto uphinde uthethe nebhanka nilungise ukwenzela uba izavenge zakho zehle ukwazi ukugcina imoto yakho yebhongo. Enye i-option onayo ungayithengisa imoto yakho okanye ugqibeke into yoba uzawuthenga imoto encinci ezawucutha izavenge zakho ukwenzela into yoba ukwazi ukuhlanganisana ne-contract obligation yakho kunye nebhanka. Xa ke usoyiswa zizavenge zemoto yakho, ibhanka iyeqale kuba awubhatala. Either zintanga zintathu zagqithela, okanye xa bekufuna kumnxeba, okanye umakhalekhukhwini abakufumani, okanye uvele uthi xa ufowunelwa ube ngunyamala emoyeni ungafumaneki. Suzenza ke ezo zinto kuba unakwazi uncedakala kakhulu. Laa ndlela ke i-National Credit Act yango-2005 ka-15 March yayisanwe nguPresident yayikhusele ngayo ukufumana ityala lakho lemoto. Ikwayile ndlela uWest Bank ayisebenzisa ngayo xa esenza iprocess yokuxutha imoto yakho xa ungabhatali. Le ndlela ke yokuxuthwa kwemoto iqala olu hlobo. Abaququleli bebhanka bathintana nawe emnxebeni okanye bakubhalele. Xa ungakwazi ke ukubhatala, amagqwetha ekhampani aza kucebisa ngo-Section 129 ozawuthatha intsuku olunye ukuya kwiintsuku ezilishumi ukwenzela into yoba unikwe ithuba lokubhatala. Ugqitha ke kwezo ntsuku ezilishumi ungakwazi ubhatala, ngoku uyacetyiswa into yoba ubhatale nemali ibishota, which means ezanyanga ubungaziphosile kwezavenge zakho, okanye ubhatale the full amount imali epheleleyo yemoto. Xa ungakwazi ke uyenza loo nto leyo, baza kuthumela imbalelwano exaxela ukuba ngoku bazayithatha imoto yabo. Emveni kweeveki ezimbini umfumene uSection 129 ungakwazi kwakhona ukuhlangabezana nezavenge zakho okanye usetlishe imoto, kungona ke le process izawubheka enkundleni yamatyala. Enkundleni ibhanka izawufuna ke ngoku i-warrant of execution. Si-step sokugqibela esizawuya kwindlela apho imoto yakho izawuxuthwa ngayo ibhanka. Xa uyifumene ke i-warrant of execution from ibhanka, imoto leyo ungayinikezela ngokwakho ngesihle. Le into iza kukhusela into yoba ungabi neendleko zamatyala ebhanka edibenisele nawakho ukwenzela into yoba iprocess le ye-repossession ihambe ngendlela. Xa ibhanki ifumene ke ngoku imoto yakho after ixuthile izayisa kwi-auction. Xa ke imoto yakho kwi-auction ithengisiwe, ukuba kukho ityala eliseleyo leli uzawufuneka ulibhatele kwakufuthi. Eli ke ityala ungenza indlela uthethe nebhanka nibe nezavenge eziza kulungela kuba noko la kuba selicuthekile ngoku. Nina lo mkhuba ke xa nisoyiswa kubhatala imoto, nizimelisa imoto, ningafuni ubuyisela imoto ebhankini, iyawumenyeka ke xa abantu bezoxutha imoto bekufumana wonwabile okanye ungathi awubalindelanga.
kulicebo into yoba ezi zinto nizenzayo zongeza iindleko, tracing costs, legal costs, sibuyela kwakuwo. So zenze kakuhle ube linene uyibuyisele imoto ebhankeni xa isokoyisa. Omnye umkhuba endithanda uwenza kukuthi xa nidibene nabantu abathi bayakwazi uafoda i-repayment or izavenge zemoto wakho, nimnike imoto. Laa mntu akana-contract nebhanka, nguwe oyawuye ebhankeni wenza yonke le process of i-online uWest Bank akunike yona, wanikezela imoto nalaa mntu. Ayifunekanga loo nto leyo. Phumani kuloo ndawo. I-take over ayisebenzi nanini na.